noh , me siin water curtain cave'i ja kõik võtsid jalanõud jalast ära , kes läks plähvidega , meil plähve ei ole , lähme ka palju jalu , keebid tõmmati selga , et vaatame , mis siin meiega juhtuma hakkab , pime on ka vist , Mail võttis vihmavarju . mul on vahukott sinna vihmajope alla , ma olen vihmavarjuga . jah , noh , katsu , kuidas vesi on . külm . külm , väga külm , aga väga kummas . Ma mega külm .